Mainan ini baru saja beli, katanya tidak bisa menyala. Langsung saja saya pasang baterai baru. Untuk pemasangan baterai juga tidak boleh salah pasang, karena kalau kebalik juga tidak akan bisa menyala. Oke, saya uji coba langsung. Ternyata benar, tidak berfungsi. Harusnya ini bisa menyala dan mengeluarkan suara ketika stiknya menempel besi kawatnya ini. Lanjut bongkar, dan kita cari permasalahannya. ini adalah PCB mesinnya saya amati kabel yang menuju baterai aman lanjut kabel dari sticknya juga aman Lanjut lampu LED indikator, saya amati kabelnya juga aman. Semua kabel gak ada yang putus. Sekarang saya coba masukin baterai, dan saya sentuhkan langsung ke sini. ternyata bisa nyala loh. Berarti masalahnya ada di sini ya. Lanjut kalian simak dengan detail agar kalian berhasil memperbaikinya. Tuh kan, sekarang mainannya sudah berfungsi normal. Untuk yang sudah tekan tombol like, semoga kalian berhasil.